Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati roha nang pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Amang dainang rodi sudi napo sebulung hatani di bata di minggu apen na paduahon di parsaurata tabuka mabibilta ujaha madihita tatakasi masiam Matius tolu ayat sada sahak rodi ayat 12. Hatani di bata dihita Matius tolu ayat sada sahak 12 songono mahatana. Dungi di laun-laun niari hehe si Johannes padidi marjamita di halongona Judea ninnama pau bahamu marohamuna ainunga songgo para zao banua gijangi ibana do na pinabua ni panurirang jesaya uju na nidokna soara ni na majau-jau di halongonan paturehamu madalan ni Tuhani pahorno pamuma si dalanan nai ibulu ni unto do ulos ni si Johannes hulik-kuling do hohosna aka si hapor do si tuat ni loba do si panganonna dungilah homa pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni do sudi halak Judea rodi saluhut akan nama ringana di labung ni Jordani. Jadi dipadi di hosi Johannes manasida di aik Jordani dung di topoti be dosa nasida alai dina ni ida toro parise dohot saduse manopot padi dionai ninna mamadok nasida hamu anak niulok isedo mangajari hamu pasidi korimas narosogot parbuehok kamu manatama pabua naung muba rohamuna jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami ai hudok matu hamu tarjadi hon debata do anak ni si Abraham si anakka batuon ai nunga pola ape takke tudaling niak kahau ope sitabau manasa hau na somar parbuehon na dinggan jala sidabuhonoton tu api ya au aik do hudidiho tu hamu madokkon paubah roha alai adul gumogo do narosian pudiku gari mabuan si patuna hurang tama do peau Didi honon ni ido tu hamu tor di parbadia do hot api. Di tangan na do purpuran. Payason nama pardegian na. Papungon na do emena tu sopona. Alai tutungon na do anggo hurak kami. Tu api na sora mitop. Ima sahakna. Amo kadonga saha persiaon di bagasa Yesus Kristus. Mau lihat do tadok tu di batanu ngatol hasitan wain tu apet paduahon. Songo sumanna na taida no yang dijoloon dua lilin. Namadokon lam pagukon hilas ni rohatta. Di namarapek kita dilas ni rohatta. Alaboi tadalani muse. Ngasa minggu satu siklus tahun gerejawi. Ahado lapatan niya kamanginang. Bolo tadalani sada siklus berarti tadalani sa tahun parhuriaon diliom mo sada tahun na baru hobartu ngolu-ngolu ni Yesus. Jadi liturgi tahun disusun berdasarkan kehidupan yang terjadi kepada Yesus. Jadi bolo diikuti hita lingkaran apeni, songono na dong lilino lingkaran apen, lingkaran liturgi kita. Pertangyangan, parmingguon, adong musia kategorial parguruan, adong musia naringgas majaha almanak ganup ari, 1 tahun telah kita lalui.
Sataon nunga tadalani songot dia ngolu-ngolu ni Jesus. Ido liturgita. Jadi susut doal mana tai hopar tu nama asa tu Jesus. Asa boa, asa songot Jesus parnguluota. Asa songot kazol mau ni Jesus uju rotu portibion hazol mauta. Dak songot na akana asing. Dak songot na tunaroa. Bagaimana kehidupan Yesus itu menjadi kehidupan kita. Dan sekarang dimulai di masa Advent. Dan kita mengingat tokoh-tokoh yang mempersiapkan kelahiran dan kedatangan Yesus. Mulai minggu nasalpo di dok kita mardalan di sinodang ni Jehovah. Di paingo si Jesaya hita asa mardalan di hati uron ni Jehovah. So nari adok tokoh si Yohanes Patdiri na paingotok kita. Adok tokoh si Simeon, adok tokoh si Maria. Itu adalah tokoh-tokoh di masa Advent yang perlu kita renungkan apa pesan mereka. Boharo na sila marapen. Kita jangan melupakan tokoh-tokoh itu. Sa paket doi. Jalalam torang man non imana. Dia penna paupaton dungi memuncak imana di tanggal 25. Dapalay ko perlu hitay tor gemerlap sonari hape melek muse. Taikuti mau sada lilin dua. Ayolo di mana so tor songona ape parjolo dope ngah hebos imana. Ngah huru hare mana ngamangan langi imana ngahebis ujung na ape pali padu paupaton marungutungu imana nga sudah hepeng ape baju Natal sodongin na. Ay nga pa hebohui mana dia pe parjului. Da nga pala songoni. Pernik tau pe sebetulnya tabba sauti don. Lem rame ramri dangarong na tabba tiap minggu arong muse. Di bay muse izid dila dia songoni mah. Namangi otok kita ado pangaradiota. Atong naik tabigi mas suara ni. Jojo ni apen na paduahon mangarao kita tu jemita ni si Yohanes. On Jemi tadi halongonat dong. Dia bukan imam dari Bait Suci. Dia adalah orang pinggiran. Dia orang yang sangat kritis. Bahkan bolo disonari babodo dohonon na memimpin demonstrasi donate. Pademot do bayon. Nang pijabeton. Dapat di tanah resmion. Alay roy mana tampil secara merintis jalan. Melihat kebobrokan yang terjadi di tengah-tengah pemerintahan, di tengah-tengah ibadah, di tengah-tengah di persauran, di sido mana mangaritis para dehod dalan. Ido mana kehidupan di mana pemenyatu dorot alam. Dan suara-suara seperti ini sangat kita butuhkan sekarang. Tapai mado suara-suara songo si Yohanes Patdiri amanginang hudok majon waing di na adong jol mamanegay tobak. Molohom roh kita sude songo narilok ni si Nelson Mandela, kita telah memilih bagian yang jahat. Kalau kita diam saat terjadi ketidakadilan, ingatlah Anda telah memilih sisi penjahat. Moloholan netral pehita, nak netral hita. Ala taida manuai suara ni si Yohanes Patdidion menyuarakan mengkritik raja. Bahkan si Herodes pilih kritik gimana? Saya harus katakan perselingkuhan si Herodes dikritik. Sehingga Herodias ipaido hadiah ulang tahun. Ibu Tuhamu doa manginang hadiah ulang tahun na paling sadis na dicatat di Alkitab. Itu taboto do kan? Ima ulang tahun ni si Herodes. Hadiana ulu ni si Yohanes. Buam matuson ulu ni si Yohanes inna. Ahali honok kutuhoin na si Herodes. Rosi Herodias. Buat tuson ulu ni si kepala Yohanes. Yedong ulang tahun raja di Alkitab. Dan kuetar hadiana. Ali kepala manusia. Itu kepala siapa? Kepala pengkhotbah ini Yohanes Patdiri
yang sangat kritis. Itu nama rapen. Asa hudok maso molo tungbui pedong beda-beda pikiran di HKBP. Marsuara hita. Molo nga siga tobak. Molo nga sa siga banjir. Ngaro banjir ngaro longsor marsuara hita pinomat takitikon. Akan adinggani lahwa kausul tuh. Seperti itulah kehadiran Yohanes. Dia sangat jeli melihat kekurangan yang terjadi sehingga dia menyerukan pertama, "Paubahamu marohamuna." Berubahlah. Boleh berubah 180 derajat do, unak 260. Ano-ano doan noni. Pagi-pagi herapat di tay mana borngin nai gabi pareman, gabi bandit. Mu ba na mawinang burju na maaw inna kan itorong siya kinatan o ido papi melihatnya ma puji Tuhan inna ape malam na ngasing biu dak songoni dak kolat di hata na di Panginoon Yesus Yohanes macay karas do jamitana molo karas penwaingon ingot tamu mana sa si Yohanes do tuhita kita harus berubah ido na marapen. Di paingot kita mubahita ima jalan. Kemudian ada ritual formal baptis. Natar diri kita. Maka nguluhoni nama hita nuaeng. Maka nguluho padidioni nama. Dapola idok akan aposoon. Hurak sumat do tikini paditani HKBP nama diri. Hurang godang ayat nai inna. Kurang banyak inna. Isornopon ni mana muse la pitu heli walu heli pehita isornopon molo somu behita dangadong lapatan ni padidiotai tidak ada. Ido benah yamar telepon bapak ngatar diri yang muse inna kebetulan setiap bidak sudiate lau hami mardaleni on wisata rohani inna ngatar diri yang muse di sungai Jordan ni mana? Songot Tuhani ni mana? Masa tardidi ho ngahubok ko na ray tardidi na bapa naon. Dang he hurang-hurang sahdo ikon di sungai Jordan do tardidi songot Tuhani asa sornop inna. Roma bapak nai lao do ho tu Golgata inna. Lao do ho tu dulu Golgata. Badang do piano nang lao ham itu sih bahasa nang molo lao nok dulu Golgata tersilang mau si hoda asalos mati ho inna bapak ne dinang neng ritual na inak tapa heboh dang neng pengakuat ta ina tapa heboh ngatar diri kita maka nguluhoni mana noai kita adong do perubahan step by step hari demi hari. Dan naik tor 100% semua berproses. Haci dojol mana lo berubah. Odok maju tu hamu asamek ke hamu. Au holalau dia piau mangurui 2 kilo ngasatu ngamati au. Ai rodok ter ngapa mokku hamu mama ngaso sakin na. Orui hamu mama mangan. Diet mahamu inna. So nak kini lawi beti bilik parhubah ngaro kopi kan ngaro muse molo nang nialangan noni muruk do parhil petion. Saya mengatakan dak songonon pak balik beru tidak. Bahkan mungkin seperti orang sedang memahat di paha batu kamanginang berproses do hamu bau. Laki-laki yang ini, yang adik-adikku ini, baga nak ikur menete. Adong nona yang kadongamu, boleh toridokon, suguh ya dora, langsung dibilang, aku sudah berubah, sudah cinta kali aku samamu, akan setia ina, nak tohoi, nongol hoyo totoy, buktikan dulu imu. Hati-hati, semua berproses, jangan dong itu terbalik. Hidup haru gereja di Martin Luther, berubah, terus berubah. Semakin lebih baik. Di reformasi terus berubah. Gajang do proses ni hamu baon.
Dan itu terkadang menyakitkan. Dan kita terkadang gagal, tapi berusaha lah terus. Orang nakikkan, isi dah mangi. Haru mangurui berak-berak pengamol. Ay saya tahu sau. Siya pultolu. Nakka siya puldua. Si pata siya puldua mak. Tokin nenga siya pultolu muse. Si pata ngaho pareso tibangan tak tibangan do na salah narakku. Bayangkan untuk mengurangi berat badan aja sudah susah. Apalagi mapaubaho roha pangalaho. Paubaho na kaya nakoto na saburju. Iko loja doha mo kamanginang. Dan itu berproses. Salah satu bahagian dari ritme itu sekarang kita dengarkan dari Yohanes Pembaptis. Adong do kemiripan ni padidio si Yohanes doho Yesus. Yohanes membaptis sebetulnya sa sitong na obartu uhum ni patik ni si Musa. Orang-orang di luar Yahudi do si baptison ni, baptisan proselit. Di daktar sunak benasidakan. Jadi di mana sida asagabe masuk tu agama Yahudi. Arong do songoni. Ikatannya adalah pertobatan. Persoalan na noaeng dak baptisan ni si Yohanes na tay huton. Buasa tardiri Yesus. Ayah dosa ni Yesus. Apakah Yesus berdosa? Tidak. Itu na perlu terima ngata. Buasa tadi di poso-poso. Jadi ada poso-poso di botuson. Nak pola tapaima. Jolo belga hoda, bertobat toda, dang mitta. Jadi mau baptisan di si Yohanes itu pertobatan harga matinya. Baptisan di Yesus penekanannya adalah anugerah, pasu-pasu. Itu nasediala dengan sunat. Di Yesus obar tu Lukas 2 no Lukas 3 olah sai mana seorang walu ari tersunak mai mana. Musai. Sebagai jemaat Tuhan, sebagai warga, sebagai bangsa ni di bata, bangsa na pinili ni si di bata, obar tu garis keturunan ni si Abraham. 8 hari disunat. Poso-poso da pe walu ari disunat. Ido nata patudos tupat di dion obar tu surat ni Apostol Paulus. Jadi kita mengikuti Yesus. Asa ada terjadi tu Yesus terjadi tu hita. Kembali tadi ke siklus tadi. Siklus ni liturgi tay. Molo tubuh Yesus tubuh hita. Magudang Yesus marsiajar marguru marsiajar hita. Mate Yesus mate hita. Hehe Yesus hehe hita. Manaik Yesus tu banua gijang. Manaik kita tu banua gijang. Atik memirip aledang padidion ni si Yohanes na taruh di huton. Padidion ni Yesus do. Jala diulangi si Yohanes do dia saplusada. Ia au aik do hudu diho tuhamu. Madoko pau roha. Alai adul gumogo do narosian pudiku. Di belakang Yohanes adalah Yesus. Ono bulat beda ni halakon atik pesa torbang do. Di pudiku gari maboa si patuna hurang tama do piau. Di honon ni ido tuhamu tod di porbadia dohot api. Ido nata jalo uju tardiri hita poso-poso akamanginang. Atik pe tidak terlepas harus ada perubahan di dalamnya. Alai ido asini rohani di bata. Holan edok ni huriata ba dingga metok par hurionna. Iman edok di zaman gereja mula-mula ada orang tua baptis. Jadi zaman gereja mula-mula, adong penatorasna, molo soture pangalahona dang boi. Dang boi homo botar diri. Lului ma naringgas mar minggu. Lului ma naringgas mangguru katani di bata. Ima orang tua baptismu, ima maboko tardiri. Itu sudah ratusan tahun. Taulahon do di huriata taulahon. Udok majo molo nahon RPP dang boi ima buan. Ya nakonna tardidi dang boy. Ahamadi Paulo curiata tu si lo mai bana sadiri roan nodung belga. Adong mo mese kelonggaran na parpudion molo di turedo parhurion yo pungna manang di jabuni se mana tinggal boy ma opung nai petahoin na adong mai opung nai na torasna. Itu sudah terjadi di gereja mula-mula.
Alay pinekanan ni Sude na inendohon na adalah anugerah. Padidiyotay pasu-pasu do. Dang uhuman. Ido las ni rohata. Ido baga-baga ni dibatahan anek sahat uhita ganu marsada-sada molo taingot nuaing. Nani hatahon ni si Yohanes. Napatuluhon nak kamanginang di paingot si Yohanes terlumobi ala di mana di si. Adong tokoh-tokoh na sombong. Ima halak parise do halak sadusi. Dihilala mana songonon. Ay kami ka paparan ni si Abraham do kami. Nga otomatis kami meluwain na. Ido nagtuhita nang. Dan otomatis kita masuk ke surga. Atik petahiri mi. Dan otomatis kita gawe ala terdiri kita itu terdaung. Ada orang yang menyangkal. Adong notol mana somanio tupali. Unang adong membuat tupal minna kan? Apa yang mana dibuat tupali sana mana? Diambil mahkota itu sehingga dia tidak masuk. Ada. Alania dang marparbue. Jadi ada hukum sebab akibat hobbartu akana taula. Ai di hobbartu pangukapo 20. Jamita tiki ujung tao parhuriaon. Uhumon na mahita hobbartu nata taula. Dakolat tu na porsyota. Kita dihukum bukan hanya sesuai dengan apa yang kita imani, tetapi dengan apa yang kita kerjakan. Ahana taula. Hamu pera suguro hamu mulu adong mangga di julur jabumu. Adong noneng mangga di julur jabumu. Manang aham ado honok pati sawo do. Holat somar parbu erai 2 tahun tabehom main hamu nado. Holat manapun apu bulung ni ibe in hamu kan. Apa hado songon kamar parbu bion. Ni tebe mau ningon. Itu adalah hukum sebab akibat. Alaniaka hahurangan dang dapot. Hupaula mamuse ido na mahasa dia kabencanon. Apakah bencana ini datang sendiri? Tidak. Atik pedang korbani mangulahon. Dang dong atana ditaptengi. Alaya dong donong majahati manigay. Berdampak mai. Tu longsor tu banjir. Nanong doa ka korporasi pejabat aka perusahaan na manigay. Berdampak mai tu hasisiga. Jadi di hari pengumuman ipe berdampak doa akan taulai dan itu pasti dan kita diingatkan sekarang di tangan nado purpuron payason mama pardegianna papungon nado emena tu sopona alai tutungon nado anggo hurak kami tu api na soramitop molo marapek kita 2 na tapaima marningot dohita di haroni Yesus di Bethlehem, dungi marningot dohi tadi Maranatha haroni Yesus pada 2 halihon, manang diajal tadi portibion. Tidak ada yang tahu. Boydo mulak sang gerejaunan noro Tuhani. Panguhumo pada 2 halihon, manang mulak sang gerejaon, hita borha tu Tuhani. Karena persoalan mati tidak harus muda, tidak harus tua, tidak harus sehat. Nah sehat-sehat PT Ida, ono do pulau. Di bahani akka manginang edi kamu Maranatha. Maranatha radi hita managam Tuhani. Jala situhu ni jamitani si Yohanes padidi. Tabauba rohata. Mari memperbaiki diri kita. Dan itu harus berproses. Dan itu harus lambat laun. Dungi tapasere rohata. Ido tudu-tudu ni si Yohanes. Tuak halak parise. Ubaid di patulus nasida. Baik kamu jorbu nai. Hamu anak niuluk. Bahasa Indonesia dikatakan keturunan ular beludak. Jadi ngasongon uluk nasida. Marbisa nasida mangilulu berubah. Taboto do tahe. Uluk. Kenapa saya tadahamu do uluk? Dia sering ganti kulit, ganti penampilan. Alay bisana di sidok.
Nabaga sasakna penampilan na terus. Ate, alay pangalahona tong dosong ni tao tu tao. Ido na di ida ni si Johannes. Mulai ate ma danga pala palta ido ko to hamu ate. Tuak karuas mulai do Parise sadusi bodohono nakasitu do pedite maon ate. Beperenung manihitaw. Karena pejabat-pejabat di bait suci itu pun naksitong be. Arong do pinajor mo di dok botari mana sesongo bakke hamu botar HP ngabusuk di bagasanin. Oh di dok seperti ular. Jadi mangilulu ganti kulit ala yang go bisa nei pamatehon. Kejahatan itu terus berlanjut. Dia hanya mengubah penampilannya. Tusima di suarahon si Johannes. Bau bahamuma rohamuna. Nunga jonok harajaon banua gijang. Amin. Martang yang mahita. Muliati puji-pujian Tuhan dia sido tolong ni roham.